Dear students, today I will teach you a poem which the name is The Road Not Taken. प्रिय छात्रों, आज मैं आपको एक कविता सिखाऊंगा जिसका नाम है The Road Not Taken. Presented by बाबूलाल रावत, माध्यमिक शिक्षक, गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल, चुरहाट डिस्ट्रिक्ट, सिधी, मध्य प्रदेश. So let's begin. Lesson 1, The Road Not Taken, Part 1, Translation. This well-known poem is about making choices, and the choices that shape us. Robert Frost is an American poet who writes simply, but insightfully, about common, ordinary experiences. यह जानी मानी कविता विकल्प बनाने और हमें पसंद करने वाले विकल्पों के बारे में है. रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकी कवि हैं, जो सरल, सामान्य अनुभवों के बारे में, बल्कि सहजता से लिखते हैं. Two roads diverged in a yellow wood. दो सड़कें जाकर पीले जंगल में मिलती हैं. And sorry I could not travel both. और क्षमा करें, मैं दोनों की यात्रा नहीं कर सका. And be one traveler, long I stood. और एक यात्री हो, लंबे समय तक मैं खड़ा रहा. And looked down one as far as I could. और एक नीचे देखा जहां तक मैं कर सकता था. Two where it bent in the undergrowth. जहां यह अंडरग्राउंड में झुकता है. Then took the other, just as fair. फिर दूसरे को भी, जैसा उचित समझ लिया. And having perhaps the better claim. और शायद बेहतर दावा. Because it was grassy and wanted wear. क्योंकि यह घास था और इसे पहनना चाहता था. Those for that the passing there. हालांकि उसके लिए वहां गुजर रहा है. Had worn them really about the same. वास्तव में उसी के बारे में उन्हें पहना था. And both that morning equally lay. और उस सुबह दोनों समान रूप से लेट गए. In leaves no step had trodden black. पत्तियों में कोई भी कदम काला नहीं था. Oh, I kept the first for another day. ओह, मैंने पहला किसी और दिन के लिए रखा था. Yet knowing how way leads on to way. फिर भी यह जानते हुए कि रास्ते कैसे आगे बढ़ते हैं. I doubted if I should ever come back. मुझे आशंका है कि क्या मुझे कभी भी. I shall be telling this with a sigh. मैं यह एक उच्छ्वास के साथ कह रहा हूँ. Somewhere ages and ages hence. कहीं उम्र और कहीं उम्र. Two roads diverged in a wood, and I. एक लकड़ी में दो सड़कें निकली, और मैं. I took the one less traveled by. मैंने एक कम यात्रा की. And that has made all the difference. और उसी ने सारा अंतर पैदा किया. रॉबर्ट फ्रॉस्ट. Glossary, शब्दावली. Diverged, separated and took a different direction. विचलन, अलग हो गया और एक अलग दिशा ले ली. Undergrowth, dense growth of plants and bushes. पराधीन, पौधों और झाड़ियों की घनी वृद्धि. Wanted where, had not been used. Want where, इस्तेमाल नहीं किया गया था. Hence, here, in the future. इसलिए, यहाँ, भविष्य में. I hope you're learning well. Have a nice day.